Kei Ginjamang Misao kahin. Tuni date 3 September ni ahin. KCLF program gotna a kamin achongin frontliner ho thakhel a thu kasei in. Kapohnat behseh jeh a chu tampi thu ijat ham khat kasei in. Agel khel lang i um maithei u. Agel khel ahethem lang i um maithei u ahin. Ajeh chu frontline a i um phat le, iloi ipai toh gal ikap khom phat le, koimacha kikhen pon. Koimacha kichom koi pon. Chijeh a chu gal kana kap u ahin. Gal kakap kap jeng u ahin. Gal ikap u ahin. Tunia loi le pai khat le ni in thu ipi ipi ham ahin sei in, nommo kasa lheh jeng in. Ajeh chu ken khu langa kabol ho khu, katoh ho khu, kei a dinga katoh ahipon, kangailut cheng ho a dinga katoh ahi in. Hilanga ina gel khel pi lou dingin katao nom in ahi. Chutah le, tuni kaseina a, khet thu kan sei toh kha in. Kasei dinga kilom lou. Kapat nang kapat lou, kapat dinga kilom lou. Organization chom chom i um u ahin. Kasei khel lang um maithei, kabol khel lang um maithei, kasei khel jeh a chu hitai. Lungset tah a ngaidam kathum ahi. Kasei khel um khat lungset tah a ngaidam kathum ahi nangho kom. Ken organization kadem pon, imacha kadem pon. Koimacha kadem khapoi. Koi nahi, nang nahi, koi nahi kan khu langa koimacha kadem khapoi. Ajeh chu gal ikap khom phat le, koi kiti lou ahi. Sopi tabanga, family tabanga gal kikap khom ahi. Kasei khel um kha ahile. Tunia flag thu kasei ho, ipi kasei ho chu ahile. Kasei khel um kha le nei ngaidam uvin lang. Organization chom chom hijongle, lungset tah in nei ngaidam uvin lang. Kasei khel um le nei ngaidam. Chutah le flag thu kasei chu clarify hin bol kit tele. Date 17 ni ahi. August date 17 ni ahi, Pi Geljang a kei loi ho mama ahi. Flag kahet kha lou beh khat ahin kitah a. Mission a kache got kon ahi jeh a chu, kalunghang a kalahdoh pi thu bou chu kasei ahi. Chuchu kapohnat behseh a tunia chu kasei val kha ahi. Nei ngaidam uvin lang, kaloipa jong chu thingpet in sei lang abei tan. Flag kihe khalou. Badge kihe khalou chu. Katia kana lahdoh pi ahi jeh a chu. Tua kaloipa jong abei tan. Lungset tah in nei ngaidam uvin lang. Khu langa ho. Hilanga town sunga kahung lhun phat le. Frontline a i um phat le. Family tabang an jong kine khom. Gal jong kikap khom. Sepai mong mong a kium tabang a um kihi in. Nam ngailutna jal a. Lungset tah in nei hetthem peh dingin kahung tao.